Tiapu ngaolan üwangpa me, Uttar Pradesh me madrasa she minpu Muslim school, Muslim lan sha nyüopu school me, wangpeng 13 ngoipu naoya ja te, iman school lan-e, naoshe phei, yeje netan phei, jam-o, yephung yengam ja shepu certificate yahpei nge she, next class te promotion ne menglak jingne she, hatüopa certificate yahpei nge she iwante, hatüopa student ünyu üpalan-e, hatüowa jamloi weang she police te FIR ne mengwante, police lan-e, hatüopa student loke FIR ne mengpu ke-a, investigate wange ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Üno nyi shepupa ngaolan me, Bangalore me ünyu ha i long me shi ngohpu te, jokyang phei naoshelan lüm peipu-a, takap te kong tüo te appe lei shipu te, hunhun shung ongyange, jobajosti shung ongyange, hatüopa nyuyong te, hatüopa nao shiyang phei lom ma jipa ülaopa lom te shu winyange, iman-e, phunge ngampu toi lingyangki she iyangki, sheyange phunge ngampu toi lingpu sha ne yejepa, hatüopa nyuyong jing mobile-o yahyangki sheyangki, üno cash ngin 25,000 hatüo yahyangki sheyangki. Hatüopa incident hüke ngaipu, hüke-e kuhpalan peipu hipak-a, yanang 9 baji atha mapu-a, 12 bajipu minute 15, yanang 12 bajipu minute 15 taite, tao ipa me hatüolan kuhpalan peiyang hüke-e phunge ngampu toi ling üno mobile-o kuh ngin-o kuhyangki she ipu hatüo nyi shepupa ngaolan hatüo china tamnang. Üno tüophei jamshe, hükepu town üyonglan me ngohpu teman Konyak kahtalan, naoshe naoyalan mapu ngohwante, hüke-e yeshingpe wangnyak me, takap te kong kema ye-eplak jingne she i tamnang. Üno nang me hi ngin wangwoi ngoh kema, hatüo te meyange phei yewan shenang 500-pu 5,000 ipa te tüonang shenang hatüopa camera takap te hüke lakailak hatüo me camera me lei kema takap sheshao me, hanghe ngoiya pei, tao nge oknang shenang takap me chinghapu-o me camera angyange tao me lei kema tao nge oknang shenang, ngin ngoh kema tao lakailak üno ngin yenang kema, yanang ja shinne kong yapoi hatüo takap yeplak jingne she, teman yanao jeinaolan teita ngohlak jingne hatüo ome tamnang. Lüm shepupa ngaolan me, Maharashtra me Satara she minpu chingshao ja me, doctor ja, hospital me, sokali hospital me toi linge ngohpu doctor te, hatüopa sub inspector police hüyange jam üno ijing hatüopa naoya ngohpu phara ma nok malikpa iman imni pongshe yonge harassment, physically hüke phao jingne she, hatüopa doctor yoi nyingnying ke liyangki sheyangki, hatüopa hangke shingpu shishi ma hatüopa doctor naoya wangpeng 29 ngoipu naoya, iyak me nyanyange, hatüopa sub inspector pa hei üno i phara nok me ngohpu malikpa imni hüke-e ite physically assault ne mengpu jingne she, hatüopa naoya hüke nanpu yokpu kaiye, üno mongmengpu kaiye liyangki sheyangki, tüote hatüopa inok, hatüopa victim family lipu nok hatüopa naoya nok yoinyu yoipalan-e, parents lan-e complain ne mengpu-a, hatüopa complain ne mengyangki sheyangki shaoto hatüopa inspector against me, tüote hatüopa higher officer lan, hatüopa doctor ngohpu officer lan-e immediate mamshe action yahpu jingne she, tenyih hüke ngaipu ja she, inyu ipa nok-e hüke-e FIR ne mengtampu china tamnang. Peli shepupa ngaolan me Durgapur she minpu nyoijing ja me, teishinpu sheko hei netan nyi naoya ja te naoshe ja, tia nekha ne taiha she iyangki hotel te, iman-e dinner shenang, ün me hahpu hei te, hatüopa dinner hahne taiha she iwante, tüo naoya-e, i shinpu naoshe khei she, sheyange imni taiyangki sheyangki, hüyangpoi, nekhalakpa, hotel te yejepa, üjingha, English ngao me secluded shinang, chingha wangyak nyoi, kahta meiyange yepokpu nyoi, hükihpu nyoi, te yah taiyangki sheyangki. Hüwante, imnyi, hatüo naoshe-e, toi phunge ngampu toi linglak jingne she, iwante hatüo naoya-e, lanyangki sheyangki. Hüyangpoi imnyi hüke-e ngohwante, ülao kahtalan naoshe nga te ngoi pei sheyangki, sheyange imnyi te attack ne mengyangki sheyangki. Hüwante hatüo naoshe, ite lola me yah taipa naoshe-a, phatte taiyangki sheyangki. Hüyangpoi hatüo naoya tepa, kahta nga te ngoi-e, phunge ngampu toi lingyangki sheyangki. Hüyangpoi, nyih, ja nyih nyi phei me sho, üno, hatüopa naoya FIR ne mengwante, hatüo rape ne hatüopa naoshe te, hatüo rape ne hatüopa naoya te mengpu naoshelan-a iye, minshinge, sheshinge, hatüopa naoshe nga phoyange ngohnang shenang. Nga shepu hangaolan me, Mizoram Chief Minister-o, Mizoram te illegally, lai ütang shu yenangpe, peiye ngohpu, ühamlan kihpu, teman-e ühamlan she shop me nang hüyangpoi, yinpa te foreigner shelak, hatüopa foreigner lan, Mizoram kahmük me ngohpu hatüopa, jange teilak she, hatüopa, teman Union Home Minister hüyange, Modi, teman jing Prime Minister Modi nyi, mo inyi te hatüopa, iye ngaolan phayangki she ipu hatüo china tamnang. Wok shepupa ngaolan me, America me, Anthony Boyd she minpu Negro kahta, i murder case me jail tongyange, i jing saja death penalty lilak, hatüopa, wu me hinne pak me jot te toilakpa saja phayangki, ite kahta toipu ja she langyange. Hüyangpoi, i jing ngao ükümpa ma, iye, ao she jao, ütoi she, ükümpa iye ke ipu ngenang. Tüote tiange nak America me, hüyange kahtoknyu me hatüopa ngao te, yonge, viral ne menge taipu ngenang. English ngai ngao me, "I didn't kill anybody" she, iye hükepu ngenang. Üne pei nyit shepupa ngaolan me, Russia hei China me ngohpu naoya shemei meipu-a, hatüopa America lan mepu officer üyong üyong, sokali officer üyong üyong pei, phunge ngampu toi lingne tamyange, shine tamyange, hatüopa government jing information hatüopa yahlak jingne ke shepuyang she, kahtoknyu-e ke mupu china tamnang. Ünepa jam, tat shepupa ngaolan me, BTS, North, sorry, South Korea me ngohpu BTS she minpu band ja ngohnang hemlokpu, naoshe-o yong meipu, üngo yong meipulan, hatüolan India te 2026 wangpeng me peilak she ipu hatüo china tamnang. Tia mon tonglak hema, tao ngaopu sha yehaolak, photo tao ngaopu phei jam jam shepu hatüopa noksa yehao ngohlak hangne mamu jingne, te convention tonglak ngohnang, tia ongyange, ngainappu program hüyange ngaiyapu program yipyange, teman moilan-e ngelak jingne she hatüopa-o china tamnang. Tiapu ngao halan,